Hey guys, sari kaham norok jotono and puila norok no ani channel o lamsogo haino hai and bukhabai te norok jotono naitongna bagui puila no jotono no hambai maya poro and te norok no lamsogo so sung ang tini sarigo just faimani karon ka actually kuno khaijang nai koroi hingke watui to wai thanga tini to masing jora phano watui wai thangka hingke norok nukhuna background rogo motamoti onek siyari khlaijak ekdom weather mane tam hinsanane kulung tongo mane belai kheno tongthogo en mohai jorao je sarik rogo berainani so belai kheno tam hinsanane feelings belai kheno kahamano tei boyar kaham sibo hingke amni bagai omo hai weather snugoi shillong rong ni se angkorok mane shillong no se muitorok pani phaijo shillong ni je jaga rok actually shillong go to mathaya ko bat tam chanane shillong go omo hai ingo ba buisalayo je thanai rok mohai mohai ekdom weather rok belai kheno kaham ni salayo so omoni bagai shillong rok muitom manata je buisamani tui hingke thangjaya ko haipano future in future janin planning khai tongo thanni haipano sogui nai so apro norok no blog rok phunuk nai hingke so belai kheno sarik siyari bo kalai tongo actually kono khaina koroi sarik ni jorao just haino blog o phaiei just norok bai kok sanan salaina hnai phaikya actually so baksa naithokjagui mano naithokjagyangui mano so aboni bagai norok no nakarsano jodi naithogyangui tonghakai en like khaidi tei channel no norok subscribe khaidi actually thanai blog picnic ni jesung blog khalimani amono norok response belai kheno kaham rika so thank you so much norok asakai hamjangmani bagai ani video no hingke video no norok je thanai video rok asakai hamjaka so aboni bagai norok no belai kheno hambai maya paro asakai support khaimani bagai and ani subscriber rok so belai kheno thank you belai hambai and norok nai simita tongdi tolo bo comment khaidi just comment khaikangkai belai kheno khas rango and au tam hinsanane norok no kuno ekta special phunuk mai ya phano at least mane norok bai connect nani ba norok bai kok sanani jora mano o je platform tei youtube platform tei so belai kheno tongthogo hingke sarik wngorok teibo tam hinsanane weather rok teibo kaham wngphaio and thanda wngphaio teibo siyari klaio teibo tongthogo bwkhabo srango wngphaio so saisung no tini logi koroi just tam hinsanane para oba ikota saisung no toi haike mane berai tongo thanda manjak tongo hingke amoni bagui no social media o ba kaisa ani o channel tei phano norok bai tongnani eba norok bai kok sanani jora no riui mano bagai belai kheno tam hinsanane mane khaksango omo haita so sini je para rok kisati dia views phunuk rinai norok no actually ang je sini para ni views rok ba sini para bo mohai omrok kuno norok no phunuk ko just angko ko hingke tabuk sorok bo piece je ketali paimani jora hingke belai kheno tam hinsanane tongthongma haiyung tongo ta jotono ketal lamo ketal hingka kisa mane sap sutra haino gyadi ba so amoni bagai kisa mane weather bo thanda kulung tongo hingka belai kheno tongthogo hingke mo wngkha sin para so yango tongo nok rok hingke en yango phaisa koikya hapu hai hagre tam khalle het hagre wala sijak no tabo
ko yang makan penuh deh hai Naya. ada yang deh ni ko yang hapo cái hai deh con này đi được nhiều lắm Ka. hai yak vậy thì ta khá phải khúc vậy Ai. Ka. bini mung khai drop bo dia memang ai mang tong di borok ni ya tao là gì chắc là hai tao là gì để ada nghe botak sari go berai chong go mình cứ cái sang Sang ya. hả Sang ya. sekarang gua udah serang kena ya Ke sang ya. kan mình share được kalau yi cái sang lihat di mana Kok sampai nanti saya di sana. nong buma hah Kok. hah buma Kok. kun nong oke tak sari ko tangai yang go phagya sagari sajong Hah? tangai sajong phai yang go hah Gana singke. gana tambai gana Sao quay. nong nok bai gana di mo nong nok boroba Kok. ang sini ola nong nok habui ya nok sari di angrani Dagang kena. angga hurla Ngerai lagi. angga laja thanga ba aku palang hang ya sih nghe ko hai ma tong la hang re hả Lagi em aja. sama Lagi em aja. buji ya nek kang Anggaran ini em aja. ada sini oke tahu gua tahu lah sih jak nang hai pun bo gua muninya sungguh ke botak karena so sarik ngi pakya en sini nok kha ayang sini nok ke sinmo ni para ni bung kha wareng to zumia para en ayang sakawo yang tabuk angje himtong madi yang sakawo kha yang kha wareng to bazar thangai tongo ge ayang sakawo te gijate te him thaka angkenyo wareng to bazar malanga ama ita so guys hopefully tini ni bagai asung nongnai kuno blog to nong kuno special phunung maya but to phano norok bai kok sana ni jora manka amni bagai tei norok no paithak jora nai tongma bagai belai khen hambai en asaka support khai tongna bagai belai khen hambai te share khaidi o video no sajak khangka like khaidi te share khaidi te norok pepo support khai tongdi en thanai je video no asake support khai tongmani bagai belai khen hambai en norok no khabai khobai testa lam sogo en siari norok belai khen nukna ekdom klaijak ekdom weather school ungjak so akong kok te bar bar sajak tingo inke asungno tonigra nai temasa sin parani sini bike auto iko sin bike auto hai so kya hai tongre ha nin mukhang phunuklang ni kisa oi ati jang de me ơi phải cái đấy hại phải cái đấy hại con nó yang khát đang rắc trong khắp ô hả tôi này thì nên bagai mungkin macam Jason Saya subscribe ke di like nak di. langsung nak hả so okay bye bye rồi ini sampai here lah